Sa Noel, dua Phục sinh anai. Mơi dŏ đại nhạc sa. Em mà. Ai lĕ nao wĕt nao, ai lĕ sai kơnung nao. Tong hăng quốc tế. Ƀiă hăng liêng sing lĕ đăt kơ ră ngă ră roh roh. Ñu lĕ tơm ria, ñu hiam. Ơ, lĕ ñu, nĕ, ñu tơkeng, ñu pơtih, soh, pô, ñu tăm. Tah nĕ mi. Nĕ, pă lươn. Ngă lĕ kâo hiăp pĭt hăng bơnai, ih nao git nao lă thâo mơ̆n. Jăm ñu tanh ñu ƀu thâo ngă sa tăng yang đa. Tŭm ƀu kâo ta. Mama, mama, bye. Nơ, ră kâo hăng quốc tế. Kâo ƀu mă tanh ñu im đi lah. Kâo ƀu mă tanh ñu im đi. Mẹ kâo ƀu păk tanh tia kâo ƀu, kâo ƀu păk tanh teo. Nao ƀu ră. Kâo lĕ năng ƀu. Ih mă virus. Nè, čah nè. Hă? Ih, ta sŏ tơ nè. Sŏ kĕt. Ta sŏ tơ. Gưa, gưa, čah kĕt thâo. Kâo gŭ hlăm mơ̆t. Kâo khơi mă ao, kâo hul. Mĕ čĕk, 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 čĕk. Kâo hul, kâo hul hơbĕt dê. Dŏ, dŏ pơdŭh điện thoại. Hă? Ngă lĕ čĕk, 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 čĕk. Nă kâo ƀơ̆ng čĕk, čĕk, čĕk. Bơi. Bơi. Kâo pĕt pĕt čĕk. Lơ. Ñu ñi điện thoại. Kâo khơi gŭ. Lơ sang. Kâo thâo, kâo thâo. Thâo čơ wă kơ ta wă. Ih tơrpai, kơ điện thoại, ta mă thĭn. Tê anai, tơdah ta ngă čă phim Hàn Quốc, tơdah ngă phim Hàn Quốc, ta găp ta lăng. Mă ta kâo ƀu rŏ, nơ čang. Blao glăm sang. Blao glăm sang. Neh, čơ̆ng kă. Tă sang mi. Neh. Ƀah ñu, neh. Neh, mĕt mi em. Ƀah. Ƀah. Lăng ñu ƀah, kơ ăn mi ƀah dah. Hă? Neh, neh. Ini lah gula. Neh, mơ̆ng amrê, wah. Video. Neh, jembet dah. Ƀač, ƀač mơdang, ƀač mơdang ƀă lă pơdeh nă, ƀač ñai. Mơdang tŏ lă jim ƀač čĕt, ƀač lă pơkai deh, ƀač tah lă pơkai čĕt ñu ñi deh.